Сымах та кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ. Ӕмӕ куыд фӕхатыдыстут, абон райдыдтон алӕвӕрд чиныгмӕ кӕсгӕ. Ӕмӕ нӕ уазӕгуат ӕрбахуыдтам йӕ авторы, Остъаты Алан. Ӕгас нӕм шу, хӕдӕгон ме рвад. Дзӕбӕх мын у. Фыссӕг, публицист, хуымӕтӕджы хорз ирон лӕппу Остъаты Алан. Куыд у абон дӕхи куыд ӕнкъарыс? Дзӕбӕх мӕнӕ гыццыл фӕуазӕлттӕ кодтон дӕр. Ӕдде уазал мидӕгӕй тӕвдзӕрдӕ у, уымӕн ӕмӕ чиныг уазал зӕрдӕйӕ нӕ ныффыссынӕ. Адӕмӕн базонгӕ кӕнӕм Аланы, кӕд фыссӕг нымайын ӕртыккаг чиныг рацыдис, фӕлӕ уын ӕй куы зӕгъон, Алан ма фыссӕджы ӕддейӕ куыд зоныс, куыд диссаджы артист, кӕсы журы дзӕбӕх ирон ӕвзагыл. Зындгонд юмореска сатирӕ схонӕм, ахӕм алӕвӕрд уыди Сасинкамӕ Ладикойы хабӕрттӕ. Уыдтӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Хӕрдыгы райдайӕм абон нӕ зӕрдӕ. Мачигӕндӕ кары адӕм цыдысты нӕ зонын инженертӕм дӕр мӕ ӕндӕр хохытӕм. Ды сӕм ӕрӕвзӕрстай уый хох. Ирӕн фӕндыди мӕ ирон ӕвзаг рагӕй уарзын ӕз. Ӕз, ӕвӕццӕгӕн, мӕхи раздӕр нӕ фефсӕрмыджын ӕмӕ дӕ разы дӕр ма афтӕ куы зӕгъон, ӕз куыстай уацмыстӕ бакастӕн иуылдӕр, фӕнзӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд зонгӕ уыдтӕн Брытъиаты Елбыздыхъоимӕ ирон классикты иуылдӕр фарстон. Ирӕн фӕлӕ мӕ уавӕр афтӕ уыди, мӕ ӕз скъола куы фӕдӕн 106 азы, уӕд мӕ фӕндыди ирон факультетмӕ бацӕуын. Мӕнӕ нӕхи институт, мединститут нырма, фӕлӕ ӕхгӕд уыди. Боны хайады дӕр ӕхгӕд уыди мӕ фӕсауы хайад дӕр зын нӕ уыди, гуырзыйӕ сыхгӕдтой уыцы рӕстӕджы, фонджы азы ӕхгӕд уыди. Дыууӕ азы ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕ стӕй фарастӕм азы басыдтӕн. Бирӕ уыдыстӕм нӕ, ӕмӕ ма баззадыстӕм иумӕ ссӕдзӕй. Фараст лӕппу уыдыстӕм, иу дӕр бахаудтам, мӕ чызджытӕй та иннӕтӕ баззадысты. Фӕцӕуын хайад бакодтой, боны хайадӕй нӕ бакодтой, уӕддӕр нырма гуырдзы ӕндӕвдады бын уыдысты. Змӕстытӕ дӕр афтӕ ма нӕ газеттыл сӕ хъылма калдтой, ӕндӕр джергом нырма. Стӕй фӕнджы моз райдыдтой ӕхсидзӕф калын, сындӕггай, сындӕггай мӕ цыдӕртӕ хӕссыдысты. Ирӕн Ахуыргӕнӕгӕй та кусын райдыдтон цыппӕрӕм къурсы куы уыдтӕн, уӕд. Ну, дыууӕ мӕм 20 ссыдис. Нырма институтмӕ нӕ бацыдтӕн, афтӕмӕй куыстон Зауы редакцийы газеты уацхӕссӕгӕй. Уым дӕр мӕ ныхмӕ чидӕртӕ уыдис. Уӕлдӕр ахуырад та мӕм нӕй, висши да мӕм нӕй фӕуд, мӕ домӕй куыд райсӕм. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ Джиоты Суслан, Джиоты Резо, Джиоты Павлик, Тедеты Маир, Гасситы Мойсей уыдон уыдысты газетӕн йӕ ифтыгъд галауджы чи куыста, йе вӕхсытыл чи хоста, уыдон. Мӕ ӕз газетмӕ фыстон ӕстӕм къласӕй фӕстӕмӕ. Мӕ мыссӕ мыхуыр кодтой. Мадур райком уӕд кӕмӕ загътой, не зонын, ардыги кӕйдӕр рвыстой, мӕ дам уыцы лӕппу кӕд фонджы институт фӕсвӕддӕр дам нӕ газет иу хох дӕр никуы ркодта, мӕ дам хос лӕппуйы хъуамӕ райсӕм. Ахуыр кӕнын та дам ын фадат уыджен ис. Мӕ бӕстӕмӕ стӕм азы райдыдтон газеты кусын, мӕ фарастӕм азы бацыдтӕн. Херен стӕй фӕндӕгтӕ сызмӕстӕ куы райдыдтад, мӕнӕн хордыги фадат нал уыди залмӕ ссӕуынӕн, ӕмӕ мӕ ракодтой радиокомитетмӕ. Мӕ джакуыстон нӕуӕз дыккӕгӕм азмӕ. Йӕ тӕккӕ зын рӕстӕг уыдис уӕды. Уӕззау рӕстӕг уыди, нӕй. Мызды, фӕс, мызды бӕсты дӕр кусджытӕн вермишелтӕ дӕттам, мах-иу сӕ ластам, нӕ-иу сӕ байуӕрстам сӕкӕр вермишель, уӕд мызд дӕр нӕ истой. Уӕззау рӕстӕг уыдис. Ерын мын ам сӕрнӕ фадат нӕ, сӕрнӕ фадат куыд сизӕрӕй схъомыл дӕн, мӕм хӕдзар нӕ уыд, мӕ сӕ иу мын иу къуым радтут, мӕ абон асом кодтой. Мӕ нӕуӕдз дыккӕгӕм азы фӕззӕджы фалӕмӕстдӕн. Мӕ Елхоты райдыдтон ахуыргӕнӕгӕй кусын. Мӕ ныр радтой хистӕр кълӕстӕ. Фарастӕм дӕсӕммӕ, иуӕндӕсӕмтӕ. Мӕ фыццаг урокмӕ бастдӕн иуӕндӕсӕм кълӕстӕм. Мӕ уыдысты мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, къӕзӕхы хуызӕттӕ. Мӕ журналмӕ кӕсгӕ мӕ къухтӕ зыр-зыр кодтой, мӕ фыццаг ахъуыды кодтон, афтӕ зӕн, адонӕй мӕхицӕй зӕнджындӕр куы ничи уаид. Афтӕ райдыдтон ахуыр кӕнын. Иу афӕдзы куыстон, стӕй Октябрьский скъола, фыццӕгӕм скъола, уым та Тедеты Рутены директор цыппар азтӕ у. Мӕ ахуыргӕнӕг куыст хорз у. Ӕз никуы бафӕлладтӕн сывӕллонӕй, уымӕн мӕ сывӕллоны миддуне адӕймаг куы бамбары. Цӕстӕнгасӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ вӕййы бухъ хъомыл сывӕллӕттӕ, уыдон хӕдзарӕй дӕр дзӕбӕх зӕрдӕйы уагимӕ рӕссауын чидӕр та мӕгуыр, чи зоны, хормагӕй дӕр рӕссауы, уыдоны миддуне куы ӕмбара, уӕд ӕвзӕр нӕу. Ерынджы ахӕмтӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр уыди мӕ хорз ахуыр кодтой, фӕлӕ уыдысты саузӕрдӕтӕ. Сӕхимӕ кӕсын дӕр никӕй уагътой. Фӕлӕ ахӕмтӕ уыди, йӕ бон ахуыр кӕнын нӕ уыди, фӕлӕ мӕнӕ йӕ уд дӕр нӕ бахӕлӕг кодтаид скъолайы хъуыддаджы тыххӕй дӕр ма, йе мгӕртты тыххӕй дӕр ма ахӕмты фылдӕр сын аргъ кодтон. Афтӕ уыди мӕ ахуыры хъуыддаг. Ирон ӕвзаджы тыххӕй мӕнӕ алӕвӕрдӕй ме райдиан, ачи кӕнӕм ме райдиан, ирон ӕвзаджы тыххӕй. Уӕды рӕстӕджы куыдӕй хъуыды кӕнӕм, мӕнӕ нӕхимӕ дӕр уыдис хорз ахуыргӕнджытӕ, абон дам уыцы ахуыргӕнджытӕй цух сты. Ӕрмӕст ирон ӕвзаг нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр хӕххытыл, ӕндӕр профеттӕ, физикӕ дӕр, математикӕ дӕр уыцы хӕххытыл. Абоны бон ды хайад исыс ам нӕхимӕ ахуырады, хайад исыс куыд ахуыргӕнӕг? Нӕ, раст зӕгъгӕ, нӕ. Нӕй мӕ хъус дарын, ирон ӕвзаг уавӕртӕ куыд сты, мӕ бирӕ фӕхуыздӕр сты, куы зӕгъӕм, уӕд. Уыди ахӕм рӕстӕг, мӕ чингуытӕ дӕр нӕ фаг кодта. Чингуытӕ. Ӕз Елхоты куы куыстон, уӕд мӕ фӕнджӕм къласӕн, 25 ахуыргӕнинагӕн уыди ӕрмӕстдӕр фондз литературӕйы чиныгы. Фондз литературӕйы чиныгы. Ихатт нын Галазты Ӕхсарбег, мӕрдты рухсаг уӕд, уӕлдӕр советмӕ депутатӕй ссыдис, цымӕ йын Елхоты адӕмимӕ уыди фембӕлд, мӕ мысы фарст дӕр радтон. Сӕ нисыгӕнӕнимӕ фӕфылдӕр уый. Фондз чиныгмӕ нӕ фаг кӕныс, мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ фыстой сӕ уроктӕ, мӕхӕдӕг дӕр-иу сын сӕ рафыстон. Мӕ мын афтӕ Устаты лӕппу мӕ рӕстӕджы, дам, иу чиныг ахуыр кодтам. Мӕ мын ӕз афтӕ зӕгъын, Ӕхсарбег Хаджимурзаевич, зӕгъын, дӕ рӕстӕджы фӕнзӕм кълас ахуыр кодтай, ма бон та Верховный Советы председатель дӕ, мӕ зӕгъын, 40 чиныг йеддӕмӕ хъу фӕфылдӕр уыдаиккой уӕдӕй Ирынмӕ. Нӕ чиныгы сухсинӕдтӕ уыди, ам дӕр уыдис. Уыдис ахӕм рӕстӕджытӕ, мӕнӕ мӕ ӕз мӕхи сывӕллонӕн дӕр фалӕмӕ дӕр ӕрвыстон ирон чиныг ӕрхӕссыны тыххӕй. Уымӕн мӕ уымӕ скъолаты куы цыдтон, мӕ мын уыдис, мӕ мой кӕмӕндӕрты дӕр ӕрхӕссын кодтон ӕз. Мӕ ирон уыцы уавӕр бирӕ фӕхуыздӕр и. Мӕ мӕнӕ ирон ӕвзаджы тыххӕй нӕ зӕгъдтай, уымӕ чингуытӕ нӕ фаг кӕны, фӕлӕ цы нӕ фаг кӕны, уый дын зӕгъджынӕй гуром, нӕ фаг кӕны сӕстунгӕ ӕрмӕджытӕ, наглядной материалтӕ кӕй хонӕм. Уымӕн мӕ ахуыргӕнӕгӕй куы куыстон, уӕд-иу нӕ зыдтой ӕрчъи. Мӕ бахатыр кӕн, бандоныл мӕ къах сӕвӕрдтон, мӕ сын афтӕмӕй амыдтон, ӕрчъи куыд у, куыд бӕтгӕ уыди, йӕ мидӕг ын фӕсал куыд ӕвӕрдтой, нӕ зыдтой пирӕн цы у, нӕ зыдтой чъыбылос у, нӕ зыдтой бирӕ цыдӕртӕ. Мӕ уыдон та фӕйнӕгыл ныв кодтон доскайыл. Мӕ сын афтӕмӕй ӕмбарын кодтон. Хирым дзӕбӕх федтой нывтӕ, куыд уаиккой хуызджын нывтӕ, уӕд сын ӕй загътай, мӕнӕ уын сывӕллӕттӕ ӕрчъи, ма уын абон та рахызтыстут къаблук жабыртӕм, уӕд та дардтам хохӕмтӕ. Уӕд хохӕм стыртӕ нӕ фаг кӕн абон нӕ. Ӕмӕ ирон ӕвзаг афтӕ уый ахуырӕдты, фӕлӕ ӕддийӕ горӕтмӕ гӕсгӕ уӕддӕр адӕмы хсӕн кусыс, адӕмимӕ сӕрыс. Цы уавӕр ис абон, куыд мӕнӕ Хуссарӕн, Ирыстонӕй Хуссар хай сӕрыс, ӕмӕ цы уавӕр ис ирон ӕвзаг, ирон адӕймаджы ахаст, иронау ма хъуыды кӕнын чи у махӕн? Ирон ӕвзаджы хъуыддаг мӕхи куы базыдтон, нӕй мӕхи зонынхъом куы фӕдӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ хъусын, ирон ӕвзаг сӕфы, ирон ӕвзаг мӕлы, фӕлӕ абон дӕр ыл хъарӕг кӕны, фӕлӕ ирон ӕвзаг никуы амӕлдзӕни. Нӕ фесӕфджени. Цалынмӕ йыл иронау иу адӕймаг дӕр дзуры, уӕдмӕ мӕ мах та иронау дзурдзыстӕм. Уыцы хъуыддаг Хуссар Ирыстоны бирӕ хуыздӕр у. Бирӕ хуыздӕр у. Фӕлӕ ма дзы иу хъуыддаг зӕгъджынӕн. Уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр у. Уым ыл фӕсивӕд уыйас нал дзурынц. Уынгӕ дзы стӕм хаттосӕн, фондз иу хатт ныфтын. Фӕлӕ йыл уым адӕм ыл нӕ дзурынц. Ис ахӕм бинонтӕ дӕр мӕ дзурынц, бинонтӕ дзурынц уырыссагау, сӕ сывӕллӕттӕм дӕр. Фӕлӕ ӕз ахӕм бинонтӕ нӕ зонын, бирӕ кӕмӕдӕрты бахауынмӕ сӕ сывӕллӕттимӕ уырыссагау дзурынц, уымӕн мӕ ам мах иронау дзурӕм, мӕ дзурдзыстӕм. Фӕлӕ ма мӕ цы банысан кӕнын фӕнды, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны та мӕ уый банысан кӕнын фӕнды, мӕ сӕ хицауады кусджытӕ ирӕттӕ чи сты, уыдонӕн сӕ бон у иронау раныхас кӕнын цыфӕнды ӕмбырды дӕр. Сӕ депутаттӕй дӕр дзы бирӕ ис ахӕмтӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, махмӕ мӕнӕ телевизормӕ фӕкӕсынмӕ мӕнӕ Джиоты Мурат афтӕ иронау йӕ хъуыды чи рахӕсса адӕммӕ, Чочиты Борис. Афтӕ иу цалдӕр йеддӕмӕ нӕ зӕгъдзынӕн, уӕртӕ парламенты депутаттӕй дӕр Дзиццойты Юра, Кокойты Тарзан ма депутат куыд и, Тарзан йӕхӕдӕг ирон ӕвзагӕй. Стӕмтӕ, стӕмтӕ. О, афтӕ. Хицауады бӕрнон кусджытӕй зӕгъӕн и. Мӕ кӕд нӕ паддзахад Ирыстон хуыйны, уӕд фыццаджыдӕр хъуамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ хъуыды куы мбарын кӕнай. Ӕз ахӕм хъуыддӕгтӕн дӕр ӕвдисӕн вӕййын, ӕмӕ ирон ӕвзаджы хъысмӕты тыххӕй журынч ӕмӕ журынч уырыссагау. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕмбарын, мӕ адӕймаг йӕ мардыл искӕй ӕвзагыл нӕ фӕкӕуы. Дӕ риссагыл хъуамӕ журай мӕ кӕуай дӕхи ӕвзагыл. Куыд райдыдтай фыссын, дӕ фыццаг разӕрдтӕ уацмыстӕ, кӕм сӕ мыхуыр кодтай, уымӕн ӕмӕ куыдӕй разагътай, уый размӕ уыдтӕ куыд журналист, корреспондент, зӕгъы газеты. Фӕлӕ куыд фыссӕг, афтӕ та куыд? Куыд ӕрсӕтӕ? Ну, ерын аивадон литературӕ мӕ стӕсазыдӕй ныффыстон мӕ фыццаг разӕрд «Хӕхты хъӕбул». Башы чиныгмӕ дӕр ӕй бахастон, фыццаг мын хӕуи у. Стӕсазыдӕй ныффыстон ӕмӕ йӕ куыд загътон, ирон факультет мӕнӕ асиастӕ бакӕнджысты, мӕ та йӕ нӕ бакодтой, мӕ зӕны ну ахуырӕй дӕр куыд бадон. Ӕмӕ ахӕм уыди базарадон курсытӕ. Ууыл фӕлхассади сӕ хуыдтой уӕд, ууыл потребсоюз, мӕнӕ Тъелмонынгыл. Ӕмӕ уал уырдӕм 6 мӕй ион курсытӕм басыдтӕн. Магазингӕс уыцы гӕххӕтт дӕр мӕм и диплом. Базонгӕ дӕн Плиты Заираимӕ. Уый там зӕгъгӕтӕ фыста ӕмӕ мӕ бакодта фысыты цӕдисмӕ, нӕ йын куымдтон. Ӕмӕ мӕ базонгӕ кодта Гуысмӕзты Алеш, мӕрдты рухсагӕт ӕмӕ Козаты Хазби. Уыдонимӕ мӕ базонгӕ кодта ӕмӕ Мӕргъиты Къоста абон дӕр сӕры 90 азы юбилеймӕ нӕ раджы банысан кодта. Алеш фидиуӕджы прозӕйы хайады сӕргълӕууӕг уыди мӕ Хазби ӕмӕ Къоста та консультанттӕ фысджыты цӕдисы. Мӕ, дам, нӕм иу къуырийы фӕстӕ ӕрбауай. Ӕз 2 къуырийы фӕстӕ басыдтӕн. Хазби Алешмӕ фӕзырдта, ӕрбацу-ма, дам, мӕ Алеш йӕ мидбылты бахудт, мӕ лӕппу, давгӕ, дам, нӕ кӕныс, миййаг. Мӕ ӕз ныффӕлурстӕ, зӕгъын, кабинет иунӕгӕй фӕбадтӕн, хӕдонӕй цыдӕр фесӕфти, мӕ зӕгъӕччыгӕ сӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ, зӕгъын, никуы ницы. Мӕ сурхид дӕр акалд, вӕччыгӕ, зӕгъын, никуы ницы радавтон, афтӕ дӕхи фыстон, уымӕ хевӕд сулӕфыдтӕ. Мӕ къухмӕ ручкӕ дӕр никуы райсдзынӕн бадонсӕн. Стӕй мын ӕй иу 3 мӕй фӕстӕ фидиуӕгӕй рауагътой уӕд Гаглойты Валодя мӕрдты рухсагуаты редактормӕ мӕ фыццаг разӕрты уӕд ныммыхуыр. 20 азы мыл куы цыди. 89 азы. Ирӕн ӕз мӕнӕ ма ӕвидӕр зӕгъджынӕ фӕстаг азты махмӕ сӕ трагикон шоутӕ рцыдис, уыдоныл нӕ поэттӕ бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, поэмӕтӕ фӕфыстой, сӕ зӕрдӕйы рис равдыстой, сӕ адӕмы трагеди рӕгъмӕ рахастой, прозӕйы хуызы дӕр бирӕ фыст ӕрцыдис, фӕлӕ нӕм уыдоныл иу драмон уацмыс фыст не рцыдис, иу пъесӕ. Ӕмӕ куыдӕй зонын, афтӕмӕй дӕхӕдӕг дӕр ныффыстай пьесӕ. Цӕмӕн бӕрцӕй ӕргомӕй кӕнӕм? Уымӕ ма пост кӕнӕм абоны бонӕн нӕй. Нӕй, мӕ ерын уый драматургтӕ нӕй, абоны драматургтӕ. Нӕй, мӕ ерын драматург уый нӕ нысан кӕны, иу пьесӕ ныффыссой мӕ драматург дӕ кӕнӕ иу чиныг рагътой мӕ фыссӕг дӕ, уый нӕ нысан кӕны. Ну, уый комеди ныффыстон афтӕ. Комеди. Мӕ абон нӕ фӕллад адӕмы ахӕм дӕр тынг хъӕуы. Адӕм тыхджын фӕлладысты, цӕмӕй гыццыл сӕ зӕрдӕ дӕр бахъӕлдзӕг уа, уымӕн мӕнӕн Советтон дуджы комедитӕ бирӕ уыди. Гуысмӕзты Михалӕн комедитӕ, дзӕбӕх комедитӕй. Фӕлӕ нӕ фӕстаг рӕстӕджыты уый дӕр нӕй. Нӕ ирын мӕнӕ кӕд сывӕруй ме адӕм фенуӕд сӕ хъуыды зӕгъджысты, зӕй нырма нӕ хъӕр кодтон, ӕз нӕ ӕрдӕбон сусӕгӕй загътон, фӕлӕ йӕ рахъӕр кодтон. Раргом кӕнӕм. Уый куыд фӕзӕгъӕм байдӕн, уыдженджын стимул, цӕмӕй дарддӕр дӕр ноджыдӕр фыссай ӕмӕ фыссай. Ӕргомӕй дӕр ныффыстон, куы нӕ загътай, суӕд. Ноджы куыд загътам, ай уже ӕртыккаг чиныг рацыдис форум 12 азы. Мӕнӕ афтӕ равдисон, сӕрды уылӕнтӕ хуыйны, уылӕнтыл Остъаты Алан. Кӕдӕй уӕййаг фенат, нӕмӕгӕй йӕ бакӕсут. Адоны астӕумӕ уыдис, брошюрӕ рауагътай, публицистикӕйы хуызы уыди, сизӕр иунӕг лӕппутӕ чи уыдысты, мӕ хӕсты чи фӕхъуыдис, мӕнӕ сӕ зын хабӕрттӕ 60 азы, уыдон кой скодтай. Сӕ кой ничи кодта ӕмӕ. Куыд сӕвзӕрди дӕ зӕрдӕйы уыцы хъуыды? Хос уӕззау дуджы уыдтӕн ӕз, нӕ? Ӕмӕ-иу мидхъуыддӕгты министрады нӕ кусын хирын дӕр, мӕ ма уӕд телеуынынад дӕр куыстон, мӕ-иу уӕззау рӕстӕджы мӕ куыст уыди рынчындоны мӕ телеуынынады хсӕн. Мӕ-иу хохӕн йедты баластой лӕппуты нӕ, мӕ-иу фӕдиссаутӕ дӕр, уым медицины кусджытӕ дӕр-иу дзырдтой, иунӕг уыди, мӕгуыр, афтӕ, иунӕг мӕгуыр, ӕфхӕрдты хӕссонӕй мӕгуыр дӕр ӕз адӕймаг нӕ зонын, иунӕг уыд уый дӕр мӕгуыр. Иу бирӕ кӕуылдӕрты йед телеуынадмӕ дӕр босӕттӕ кодтон. Куысты фӕдыл знауыр морах фӕссӕн. Ӕмӕ цыдӕр хъӕу рахызтысты уӕртӕ фӕндагыл. Мӕ мӕ уым чидӕр федта дон нозынмӕ. Ӕмӕ джы уырдыгон йед уыди Джиутӕй, мӕнӕ Богота Миронимӕ амардысты уӕлӕ Джиутӕй. Ху, Пантиро. Ӕмӕ Росӕн мӕнӕ иу лӕг машинӕ размӕ рахызтис, мӕ къухтӕ тилы мӕ баурӕдтон, схабар у мӕ. Хомӕ чидӕр афтӕ уымӕ Аланы сырдӕф фӕссӕуы. Мӕ мӕ фӕхъӕбыстӕ кодта, мӕ хъӕбулы ном, дам, мын кӕй ссардтай, афтӕ тедтӕ мӕ, ӕз ӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Абон дӕр ӕгъдау уӕ машинӕ хъахъхъӕнын, афтӕ мӕ афтӕ искӕй хъӕбулмӕ ма уыцы хъӕбул Ирыстонӕн куы балӕггад кӕна ӕмӕ Ирыстонӕн лӕггадгӕнгӕ йӕ мӕлӕт куы ссара, уӕд уый ном ссарын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Рух мах ма сыхъумӕ фӕрух ӕмӕ ӕз адӕймагмӕ смӕсты вӕййын байдайын, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ахӕмтӕ вӕййын байдайы. Мӕ кӕддӕр махмӕ мидхъуыддаги министрадмӕ дӕр хаудта, ӕмӕ афтӕ зӕгъдтой, цы дам уыди, уый дам уыдис, ферох дам ӕй кӕнут. Мӕ бирӕ хатт зӕгъын, херӕ номӕн стыр пъагӕттӕ куы нӕ уаид, мӕ дзӕбӕх сылгъыстӕ кӕн, уӕддӕр субординацион дронов зӕгъ, мӕ дӕ ницы федтой, мӕ дӕуӕ рохгӕнинаг дӕр ницы дӕ, фӕдӕ хъӕбулы чырыныл йӕ сӕр куыд хойы, ӕмӕ мад минутӕн озыг куы кӕны йӕ хъӕбулы уӕлхъус, фӕстагмӕ ма йӕ уыны, мӕнӕ уӕле сау сыджыты къубаны тъыссуй. Мӕ ды ахӕм стӕртӕ нӕ федтой, мӕ дӕуӕй ницы дӕ ферох уыджи, мӕ дӕ дзӕбӕх конечно, дӕ зӕрдыл лӕуджыни, фӕлӕ адӕм цы федтой мӕ цы бавзӕрстой, уыдон куыд хъуамӕ ферох кӕнӕм? Ӕз-иу мӕнӕ 2 цыппӕрӕм азы дӕр къаддӕр хӕс нӕ уыдис, ӕмӕ-иу адӕм фӕдисы куы лыгъдысты, уӕд-иу тыхджын торстӕ зӕгъын, рынчындоны дуармӕ, уырдыгӕй не хстой рӕстӕджы мӕ зӕгъын, хом нӕ ныццӕхджысты, уымӕн мӕ мах афтӕ стӕм, мӕ исты куы рцыд, уӕд-иу алчидӕр лыгъди. Уыди ахӕмтӕ дӕр ма иуӕй зыдтой, чи уыди, фӕлӕ уӕддӕр гуылф кодтой. Хӕвсы хорздзинад ӕмӕ зынзинады кӕрӕдзи форсмӕ хъуамӕ ӕрбалӕммӕ удыгӕсӕн та сӕ бонмӕ сыстӕн хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Мӕнӕ ӕппӕт фыццаг бынджы Къӕбулты Оцӕмӕзи. Мӕ уый хӕсгӕ номорди йӕ фыды фыдмӕ фӕсӕфимӕ лизгӕ кодта. Мӕ хивӕд рынчындоны уыдтӕн ӕхсӕв-иу сминоты. Мӕ 19-ӕмы нӕ райдыдтой бынтон ӕхст хивӕд. Фӕстаг бонмӕ сӕ моргсӕ куы калдтой. Мӕ дам текстилы иу салдӕр амардысты, мӕ дам сӕ рынчындонмӕ баластой. Мӕ та мах мӕн Роберт нӕ уагътой, мах хӕст 10 минаумӕ, уымӕ мӕ мӕхӕдӕг дӕр ма кӕдӕм ссыдаин горӕтыл тугородимӕ. Та больницамӕ ӕрбастысты ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уыди реанимационный коридоры зӕххыл носилкъайыл. Къӕсхуыртӕ, зӕй зӕронд лӕг ӕнхъӕлдтой, зӕнгыцыл зӕронд лӕг уинкъон. Мӕ хофтӕй дыл куы рахӕсттӕн, зӕгъы, сисӕмӕй. Опературӕн къусраты Тамерлан загътон, куы рахӕсттӕн мӕ сывӕллон куы федтон, йӕ зӕрдӕ сӕрсӕфы, уӕд мын ма исчи афтӕ мӕ сӕры сор мӕ уӕле систа, афтӕ фӕдӕн. Ӕви дӕр иунӕг уыди. Мӕнӕ Альбион ахуыр кодта, мӕгуыр. Мӕ ахӕмтӕ сос уыдысты. Дӕ сырды кой кӕнӕм ӕмӕ йӕ фӕрсты куыд хъомасӕм, уыцы кадджын ирон сылгоймаг Сасинкайы образыл йӕ сырды куыд хъомасӕм, куыд сӕвзӕрдис уыцы хъуыды, ӕмӕ йӕ мӕхӕдӕг сӕм бирӕ, бирӕ рохтӕм кастӕн, бирӕ. Афтӕ сӕм хуымӕтӕджы сӕстӕй бакӕсӕн нӕ уыдис, уыдысты уымӕй дӕр сатирӕ. Куыд фӕзындис уый солӕвӕрд? Ӕз фыццаг адӕймаг нӕ дӕн, чи дӕ бафӕрса, фӕлӕ цӕмӕй йӕ Йе солӕвӕрд куыд фӕзындис, уӕд ма куыстон, телеуынады нал куыстон, уӕд газеты куыстон. Мӕнӕ редакцийы фыццаг уӕлазӕгы бадтӕн, Чилӕхсаты Хъазбег та уӕд Стыр Ныхасы хистӕр уыди, хайады хистӕр, мӕ уымӕ куыстон. Мӕ телеуынадмӕ дӕр ныууадтӕн. Ӕмӕ мын Хъуылымбегты Роберт афтӕ кривой зеркаломӕ дам искуы фӕкӕсыс. Мӕ зӕгъын нӕ. Уӕд та дам дӕ бон хохӕм исты ныффыссын бауыджени юмористон архайджытӕ кӕм афтӕ диалогтӕ именно. Мӕ мӕнмӕ фыстытӕ уыдис именно хъӕууон сӕрдыл фыстон. Ӕмӕ куысты къустаимӕ дӕр уӕд базонгӕ дӕн ӕмӕ ныффыстон дыууӕ хосы пъовестӕ систон мӕ сӕ ныффыстон дыууӕ гыццыл хай. Афтӕ дам иу 10-15 минут чи у, хъазгӕйӕ. Сценаритӕ дӕр сӕ дӕхӕдӕг скодтой? О, сценаритӕ, диалогтӕ иууылдӕр. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕссыдис. Мӕсте та зӕрд ссыдис чиджы ахъазжени. Ходоны шы фӕндыд уи нӕдӕр зыдтон ӕз. Мӕ Кустовтӕ уыма лыстӕг хъӕлӕстӕм дын исмӕ дам уыма сылгоймагы руль дӕхӕдӕг куы бафӕрайс. Мӕ нӕ разы кодтон хир зӕгъын. Хирӕн къабаз кӕнынмӕ халат скӕны сӕрбӕттӕн мӕ сӕрмӕ хостон. Хирӕн адӕмы зӕрдӕмӕ фӕсӕт уеддӕмӕ Мӕ зӕгъын бафӕлварон. Мӕ цытӕ хъуыды кодтой, уӕд дам нӕлгоймаг та чи? Ӕмӕ Гиуӕр мӕхи хъуыды фӕс, иумӕ схъомыл стӕм, иу скъоламӕ стыстӕм. Мӕ зӕгъын Гиуӕр, мӕ Гиуӕр дӕр сразы ис. Ну, нӕмттӕ мӕхицӕн повесты фыст уыд, стил дӕр мӕ хӕудонӕй систон афтӕ. Фӕлӕ стенӕ хъусыл куыд ӕруадис, уымӕ гӕсгӕ хай сценарий фыццаг загътой нӕ театры дыууӕ артистӕн, цӕмӕй сӕ уыдон ӕххӕст кодтаиккой. Ӕмӕ дам ӕркуырдтой иуӕн дӕр 500 сом, иннӕмӕн дӕр 500 сом. Иу алӕвӕрды 1000. Мен телеуынады уыйас ӕхсатӕ нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн мӕ не сразы сты. Мӕсте мӕнмӕ уӕд раздӕхтысты, мӕ Гиуӕры дӕр хевӕд ссардтам. Радон куы сразы уыдаиккой, уӕд абон Сосинка ӕмӕ Ладикъо уыдаиккой уыдон, зӕгъгӕ дӕр мын сӕ нӕ кодтой. Ӕмӕ мах та авд мӕйӕ истам бынтон ӕнӕхсайӕ. Мӕ ма алы къуыри дӕр фыстон нӕуджытӕ, мӕ мӕ сӕр тъӕппытӕ хаудта, тӕргай дӕр фӕдӕн, фӕлӕ адӕм нӕ уайд кодтой, мӕ та дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынч, ӕнхъӕлмӕ кӕсынч. Мӕ той ныффыстон, стӕй той фӕтӕргай дӕн. Стӕй сӕрӕнбон бирӕтӕ Цхуырбаты Вадимӕ зулфыссӕн комбинат директорӕн хӕуи ныммӕй 2 мин радта, иу авд мӕй ныффӕдӕтта, мӕ хӕй цыппар дихы акодтам. Ерын бирӕ бон фӕхъуыды кӕн, уыста талонмӕ йемӕ цы лӕппутӕ фыдӕбон кодта, уыдоны солӕвӕрдӕй миллионертӕ систы. Стӕй та иу 40 мӕй афтӕ та йын ничи ницы бафыста, афтӕ мӕ Ирыстон тохӕн бизнесментӕ ис, мӕ сӕ нӕ фӕлтау мӕнӕ адӕмы тыххӕй гыццыл исты радтой финансӕй. Фӕлтау рестораны бадгӕйӕ ӕхсайы купюрӕй хӕдтӕхӕг сарадтой мӕ цыдӕр рӕсугъд сылгоймаг ма адджын. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ куыстам. Айразмӕ дӕлӕ иу лӕппу снарядыл спырх и Мугуты быдыры мӕ уым уыдыстӕм. Мӕ фӕстӕмӕ куы рашӕстӕ Цъунарвылты сыздӕхтыстӕм мӕ федтон стыр фермӕтӕ. Ерын чи афтӕ загъта на 500 голов, чи афтӕ загъта на 1000 голов. Мӕ фосы хъуыддӕгтӕ дӕр зонын. Мӕ уым 500 голов куы дарай, уӕртӕ Цъунары хъулон хъуччытӕ дардтой. Ӕмӕ-иу сын кӕрдӕг Гуырдзыстоны быдыртӕй дӕр ластой. Ӕддӕмӕ нӕ хызтысты. Мӕ моз афтӕ зӕгъын, хен хӕусы фирмӕ хӕм сарӕзта. Хӕуи 500 голов адихтӕ кодтаис. Мӕнӕм нырма ис Къуыдаргомы рдыги хъӕутӕ ӕз уырдыгон дӕн, мӕ уыдон куы кӕн, иннӕ районты дӕр куы нӕй. Ӕмӕ же сарӕзтой суӕртӕ Котонтуйы, на 100 голов ферма, уӕлӕ Сохты хъӕу, уӕртӕ Ноджърепайы. Уым нырма ис ахӕм адӕм, кӕдон хъугдуцджытӕй бакусой, мӕ сахъхъӕл лӕппутӕ фиййау дӕр ацӕудзысты. Стӕй уым кӕмтты афтӕ сты мӕ комы рыхгӕн ӕмӕ Ӕмӕ дын республикӕ сараздзыстӕм, ӕртӕмӕ ссӕдз нӕ? Республикӕ, о. 30 азы. Мӕнӕм хицауады номыл 30 хъугы нӕй. Мӕ куы фӕжурын чолшыдӕрдӕм зынаргъ у, мӕ махмӕ слом ницы уыджи. Афтӕ нӕм коймӕ куы ницы змӕлӕм, уӕд нӕм ослом ницы уыджи. Шаисты созам бӕсты. Демболӕн зӕгъ, емболӕн загъта. Ӕмӕ дӕ къухтилыны бӕсты бавнал. Кӕд картоф зынаргъ кӕсы. Ин афтӕ нӕ зонын, ӕмӕ уӕдта ма чидӕр зӕххимӕ кусын нӕ зоны, фӕлӕ уый тыххӕй ома сӕмӕй дӕм исты, уый тыххӕй хъӕуы кусын, ма архайын. Уый хъӕуы нӕхъӕн. Республикӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Хуымӕтӕджы адӕймагӕй паддзахады юнгӕ, президент юнгӕ. Зӕххимӕ кусын чи нӕ зоны, бизнес-плантӕ дӕр хӕудон батӕрынц фыццаг. Мӕ хъугӕссол фӕдӕджи, уыдон чи нӕ зоны, хӕудон. Мӕ хъыгагӕн, уыдон сӕ къух арӕзт тагъддӕр баййафы. Мӕ зохӕнты дӕр дзурын, ма абон иуг дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уӕртӕ ма ӕфсӕгбӕсты ӕвзонг фӕсивӕди хӕудоны ма бафӕрсалы ма дӕ раттӕг комыл дӕ зӕрдӕ нӕ ивыс, нӕ гъомсӕрыс. Шы дӕ хъӕуы, цӕмӕй ссарой. Театры йас клубджы куы саразой, театры дӕр дын нал ис фӕлӕ уӕддӕр ӕм ничиуал ссӕудзӕни. Хъӕуон адӕмы хъӕуы рухс фӕндаг. Ӕндӕр сӕ ницы хъӕуы стӕккӕ. Рухс ӕмӕ фӕндагмӕ дуне нал хъӕудӕр. Продукт стӕй шы фӕкӕны, ӕвсы бынат дӕр. Мӕ бафӕрс, шы дӕ хъӕуы? Мӕ херын хъӕуон бинонтӕ куы курой, мӕнӕ 100 000, 100 000 сомы, уӕд ын гӕнӕнимӕ ма радтой. Херын мӕнӕ журынч, хъӕутӕм аздӕхӕм, хъӕутӕм мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ улӕфынӕй дарддӕр ничиуал ссӕудзӕни. Ӕз сохтӕй дӕн. Уым райгуырдтӕ, сизӕрӕй хӕм баззадтӕ, хӕзар мын джынали ныккалди, мӕ фыды хӕзар. Абонджы мӕнӕн дворец куы саразой, мӕнӕ иуыл стырдӕр бынат и сельсоветы, мӕ хӕм куы бауромой, уӕддӕр ӕз сӕрынмӕ нал баздӕхджынӕн. Фӕлӕ уым чи, уыдоны хъӕуы ӕруромӕн. Ис сохӕмтӕ ӕмӕ сӕ хӕзӕрттӕ сӕрынӕн нал бӕззынц, мӕн афтӕ зӕгъ, Алах хуыйны ӕви Гурам хуыйны, мӕнӕ хом сӕрыс, нӕ, мӕнӕ дын хӕзар аразӕм. Мӕ джы хъуамӕ фӕсӕрай 5 азы. 5 азмӕ рассыдта, ӕттынӕй сыхалджыстӕм, нӕ уӕлӕ ӕндӕр кӕмӕндӕр саратджыстӕм. Уымӕн мӕ хъӕуон адӕймаджы хъуыддаг афтӕ у, мӕ миллионтӕ куы ссара, уӕддӕр уыцы кӕлӕдджаг хӕзары бынаты нал саратджени, расӕуджени. Мӕ сын хохӕм исты хъӕуы саразын. Уым ба чи ссары уыдонӕн? Шы нӕ фаг кӕны абоны бон ирон адӕмӕн, йӕ хуссары хайӕн? Ӕз мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын. Ӕз сордолшы дӕр бавзӕрсту вӕццӕгӕн. Ӕз ӕрмӕст мама мӕ папа хъӕрӕй никуы ныхъхъӕр кодтон, йеддӕмӕ мӕнӕн мӕ сӕрыл бирӕ стыртӕ бавзӕрстон. Ӕз мӕлӕтмӕ сӕттӕ дӕн, ӕрмӕст ма куы фенин, 89 азы нӕм куы рбацыдысты, мӕ уартӕ адӕм сӕ разы мӕ куы лыгъдысты, ӕз дӕр уым уыдтӕн. Нӕ афтӕ нӕ хӕсыдтӕн. Фӕстиау уыдтӕн, ӕз разӕй чи ныхӕсты, уыдоны зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Хӕвыс иузинадмӕ куы фенин абон ирон адӕмӕн, ӕз мӕлӕтмӕ дӕр сӕттӕ дӕн. Абон нӕ хъӕуы хӕвыс иузинад. Тыхст рӕстӕджы кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууынмӕ хъомыстӕм, кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнын хъомыстӕм. Кӕсы хорз миниуӕг иннӕ нацитӕм нӕй, махмӕ и. Фӕлӕ ме рдӕбон дӕр загътой, сабыр дуджы та сӕрын нӕ зонӕм. Тыхст рӕстӕджы нӕ фыды зӕхх хъахъхъӕнинаг кӕй вӕййы мӕ кӕй уыди, уый зыдтам. Уӕд-иу ОМОН-ы кусджытӕ дӕр, спецназуӕттӕ дӕр, КГБ дӕр иумӕ ӕмзондӕй кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууыдысты. Стӕй-иу куы рсабыр уӕд кӕрӕдзи хӕрын райдыдтой. Кӕсы, хъыгагӕн, абон дӕр афтӕ у. Ӕз уымӕн мӕ уым кусын, мӕ мӕнӕн алырон дӕр ис мӕхи зонгӕтӕ, мӕхи уыныс сӕ. Фӕлӕ уыцы иузинад нӕ хъӕуы абон. Уыцы иузинад. Мӕнӕн та иу кой уӕд ӕндӕр. Ардыгӕй мӕм дыккаг фарста дӕр фесӕфти, уымӕн мӕ загътой. Иузинад, ӕмӕ фӕдди фехъусын. Иузинады нӕ тых. Ӕнӕ иузинадӕй нӕ сомбон нӕй. Нӕ къалол дӕр хуыйны иузинад, ӕмӕ сидӕм алыхатт дӕр уымӕ. Стыр бузныг, рӕстӕг кӕстӕртӕ уыналан. Дзӕбӕх ут. Ауыл абон налӕвӕрд фӕсис, уыдис нӕм диссаджы адӕймаг, Остъаты Алан. Мах та зӕгъӕм хӕрзбон, фембӕлдыстӕм та.